Hi, kamusta kamo tanan? Ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Polo Double Black. For men ni siya. Iya ni Ralph Lauren. Okay. Di sing nagliga nagstoryahanay kita parti sa Polo Black. No? Ang Polo Black pang init ni siya. Ini naman Polo Double Black pang tugnaw. No? Atong Polo Black may paho to siya. Iniya may paho man ni siya. Na. Pero pang tugnaw siya. No? Kaya nga may kape man ni siya. Na. Imagine nun mo ni. Pag o ka lang kabalik sa balay, kay naglagaw ka, o kung nag-ersisyo ka, o kung nanyaga ka, tapos mapahuway ka anay bago ka maglakat sa gwa sa gabi. Te, natulog ka, bugtaw, naligo, ginspray mo ni siya, tapos nakita na ka mo sing imong amigo, no? Kay malantaw ka mo sini, kung malagaw ka mo sini nga gabi sa mall, na angay ni siya, no? Matingala siya la, may kape na siya pero may paho man, do interesting man na ang kombinasyon, no? Okay, anong iya nga mga nota? For the top, we have mango kag pepper na muna ang paho nga masimutan mo. Hindi man gid kusog kag hindi man sado katamis. For the mid, we have roasted coffee beans kag Indonesian nutmeg na masimutan mo gid ang kape. Tapos, for the base, we have woodsy notes, cardamom kag juniper berries na no, may pagka-spicy sa woodsy kag spicy. Amo na. Ang angay nga temperatura para siya is between 50 degrees Fahrenheit to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 degrees Celsius to 21 degrees Celsius. Na, kung namian mo kamo sini nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin nyo lang sa comment section. Sa daso naman. Bye-bye!